ngasi phong tuan tuan ba manipuri si phong sing digi maru ebe I pausing khongat charaga manipur top channel gi mekai digi mem da share ta uzgi han bada tara manga suba finance commission gi award pe installment pithok piyo panchayat funding sing amadi MG Neraga gi kusuman pitho o haiduna protest tawkhre panchayati ras institute ki members sing talib demand sing lenga na pirak tabadagi tuan ba district sing da institution sing gi members sing na wakat mi pam sa thakre amadi police na SOP ngakti haiduna wakat mi pam thugai khre MG Neraga gi kusuman pithok taba asida zila parishad pradhan members sing amadi job card holders sing na saru yakiba wakat mi pam aduda tha taraga nipan gi tolop pibi daba job card ki kusuman pithok taba si lairaba thabak shuraga leijaba miyambo hatok pibaga mane nomagi sara tanjaragi hingjaba job card paiba ngaktani handak lupa crore humpuga mapan hena lakhiba amadi taraga manga finance commission lakhiba senfam sing ngasi phawba thadok triba karigino haiduna pendaba members sing na kholaw kya law khongduna police ka mungna kiba kya su yauki hari nakalamaramda panchayati ras institute ki members sing na makoi gi demand lenga na pithok tabagi mayok ta pung nifuga nipan gi manipur ban ngasi ahing nongyai digi hauragani ngasi lamphel leiba dis Imphal West ki gate yamlaba panchayati miyam na gate phamjinduna protest tawki miyam adu SOP ngakti haiduna police na thingbadigi nakal ani gi marakta sauna unkhatnaba thoki khoi saunarba miyam na DC gi gate solonsin ki tungda police na thugaiduna miyam adu tankhai ki amaramda Thawal district ki zila parishad member sing pradhan yauna miyam na Thawal DC gi gate wakat mi pham ki Manipur state panchayat parishad Thawal district ki lamjing makhara pangthokiba wakat mi pham aduda MG Neraga gi fund thadokpiu haiduna wakat takshin ki haidena su pausina makhatana su fundorakli makasa tharak poina to papaw manamo lak mari rom henbegi drak konana mama masa fare pikliba angang singda CLP daga drak puthok pusin tawbada sienaba mama masa ani Imphal East Police Narcotic Cell Imphal East amadi yada Khetrigaw gi members singa khusamnaduna malem gi kaithel lupa lak mari rom henbagi draka konana fare farba mama masa ani edu draka konana ngasi Imphal East ESP gi office ta pawmisingi mamang na puthokre draka konana farba mama masa ani edu di buyayum thoibi begam saini fugu manga mapuraba lekhidraba bi Abo Khan amadi ma ki masanupa buyayum Abdul Halan Elais anan sei kunhum de kawi Khetrigaw makha lekai yum khaibam leiraktegini masigi matang ni Imphal East ki SP Jugeshan na phungdokladuna aini yadaba mong angang singda CLP duna drak pusok pusin tawbagi thabak sa thare haiba paw phangbadagi combined team masina question duna thi humagi thabak sa tabada thoibigi mayumdagi toan to on plastic bag yang khai gatreta hablamba gram kullom gi heroin powder singamadi WY tablet samri ga hum higok musugi plastic khawamada haplaga lerambadagi fagatki Thoibi bega masi hauzi Khetrigaw part 2 gram panchayat member number 4/32 gi ward member oiribine imung asi thasi gi taraga nipan angang masa ani da heroin number 4 puthok pusin tawhanbegi case ta senai hairaduna makhoi ani makhata ba ain gi thabak lakhonaba Porampat police ta sinakre hairina su makhata na su phungdorakli amaromda atopa pawamana lilong kendra da thakna bising amadi PDS ki seng phangdre Anwar Lilong Kendra da Congress ki mirep oigani thaurang toriba Syed Anwar Hussaina haikri Imphal dagi kilometer tarakak satlaga leiba Kendra asida palamba MLA amadi hauzik leiriba MLA na ising phanghandabaga loinena PDS ki sieng su phanghandre phungdokre wafam asing asi Lilong Bro Congress amadi social worker Syed Anwar Hussaina thasi ki taraga mari dagi Isalam Dharmagi Ramzan Thaga Mari Lenina Kendra Siki imung singa thaknaba ising genthokpagi thoramda mangna phungdokhibani mana makha taraduna Kendra asida ising phangdaba si angaku phawi sakhotlaba matam asida Kendra asida di thaknaba ising phangdri napsagi khuthangda Kendra Siki phangdri beseng sing lenga nam yeng sangbiduna prajamyam da phangan biu haikena su pawsina su makha tana su phungdorakli atopa pawamana mu lamlai maikei mi punba thingle bobisana Lamlai Mapari Thawgalup ki General Secretary L. Bobisna na haikre COVID-19 gi ani suba web na India pumada lakshilakli oiragli ba phiba masi yenglaga laisat asidagi ngakthokna na ba Manipur lenga na lakholagli ba khongthang sing lamlai gi miyam na mapung fa na ngakna satpiyu wapham masi ngasi nungtil press kap ta pawmi singa unabada mangna phungdokhibani mangna makha taraduna ngasidagi hauna lamlai mekeda makhal amatagi mi punbagi thabak sing tawbigano
lamlai mai kai ri isai nungmai taw yauna mi punduna saksa hijana ba athingba thamle hairaduna manipur lengana lamlai mai kai da sieng phanganana ba akhana ba mieng sangbiyo malem gi oina siraba tanpham asida lamlai mai kai gi oina di MLA leitaba kendra ama oiri haukiba thakara asisu lamlai gi oina napsa gi sieng phangdri lamlai mai kai di MLA leitaba yamna siraba tangka amani haibasi khangna section na satminasi laingak ta tainabagi muhutta aikhoina section na lafam tokpa thodang lominasi haidi enasu pausina su makhata na phongdorakli makha tharak poina to tentakpa tabda yam ngakngai oiba pong tang mayam da hapsaramge COVID-19 negative report lupa sahum da yonbagi wathok lakle COVID-19 sandokpagi wangkhalakpaga loinana state khudingmakta sangwada RT-PCR test result yaurokadabani haiba order sing thoknaribagi sara asida India gi mafam khara COVID-19 negative oi haibagi test report sahumda yonbagi case laire Midday News na report tarokibada Maharashtra digi atop state singda mi pubagi thabak tawriba travel agency singda tuan mafam singda RT-PCR negative test report natragana certificate lupa sahumdagi sawnga phawbagi sangda yonba thengnari haidinasu pawamana makhatana phungdorakli makasa tharak poina to pawamana Imphal West ki mafam kunga manga cantonment zone lauthokre COVID-19 yani suba web Manipur yorakpadagi laisat asina positive oiba miyoi masing nongmagi hengalakpadagi makhatana laisat asi atopa miyoi singda sandoroktana bagi damakta positive oiraba miyoi singa duna laidiba mafam singa du mari lainaba district magistration singna cantonment zone oina lauthokuna section tharangi thabak lakhatkre Imphal West ki district magistrate na thokpa order amagi matungina district asigi mafam kunga manga da cantonment zone haukiba April taragani pan lauthokre cantonment zone oina lauthokraba mafam singa dudi Thangmaiban Sinam Laikai MLA quarter number 2 Thangmaiban Sagolban Bijoy Govinda Nagamapal Singjubung Lairak Thangal Bazar SN Building Fast Floor Sagolban Moirang Lairak Masin Thangmaiban Hizam Laikai All Family Line 16 Assam Rifles Kaithal Manbi Uripok Asum Laikai Anto Pramangar Sagolban Salam Laikai Nagamapal Soram Lairak Kwa Kaithal Konjang Laikai Takyal Kolom Laikai Kwa Kaithal Moirang Purel Tera Bazar Yai School Hiruhanba Laikai Kwa Kaithal Nganapithong Lalambung Makhong Tera Lokropam Laikai Lamphel Supermarket Lalambung Khoirom Laikai amadi Nagamapal Kangzabi Lairakni hain spawamana makhatari Lushilakpoina to patin mapau khra nam Rimski gate miyamna thomjilakpada police na takthokre Rims the MBBS manga suba semester tamliba khurai thangjam laikai digi sanatuna thokom sikhibagi asengba langa langjin putho o haiduna misi sigi matangda sem kiba justice for sanatuna miyamga khusamna duna ngasi Rims ki director gi gate thomjinkhre tuan mahiroi singi lup sing yauna miyamga loinana lakhiba masing yamlaba miyoi sina Rims ki A block tamna thomjilakhi pen da bokhalau kya lauduna misi sigi asengba langla langjin putho o haujuk phawba Rims ki authority na tumina laisinba pen de misi esi aduki matik singnaningai oi haiba kholau kya laukhi masing yamlaba miyam adu mit thupnaba moroki spray bomb langsinduna thugaibagi thabak chathaki amasum police ka yamna sawba muknaba mathokhi hainasu pawsina su makhatana fundorora aduga myam lusilapoina laibak sigiba COVID-19 update myam da pizage COVID second wave no makhakta da COVID anaba Lising mga satellite ka humfuga matoy sire masigi manungda layong ulaba miyoy lak aniga lising yang kay gamapan hena thengnare India apun mugoy na hawki bapung kun mari da COVID-19 virus laisat ki layong uthok laba miyoy lak aniga lising yang kay gamapan ga samaga humdra nauna thengnaduna apun ba anaba masing crore amaga lak yang kay humdaga lising kun ga matoy ga subnagi marfu mapan jawre amaramda active case ki masing su lak kun gi mathakta hengalakle haina Union Health Ministry gi khwaidigi kon ba ngasi leba pokpon namit ki ayukta thadorakpa data na utli hawkiba pungkun nga marida laisat asi sandorakpa horakpa degi khwaidigi masing yamna miyoi lising aniga satre ka humfuga matoi sire masi tharaga sikhiba apunba masing lak amaga point nipan hele laikat nariba anaba sipuna lak kunga lising kuntraga matoiga samapan ga humdraga tarini masi apunba anaba masing gisada taraga humdaga point kunga tarukni haina pari aduga Laibaki oina naba phagalakpagi sang sada pabada hantharaktuna sada marfuga mangaga point yankhai ga taruk ta leire haina spouse na makhatana phungdorakli amasum yam pausul usilakpoina tentang na Manipur gi COVID-19 update mayam da share tawjaramge
Government of Manipur COVID-19 Kamal Kantur room dagi thadorok press release number 391 ngasi tang kun tha mari English ngani ga kun mathoi numidang warangi pung mga fo update myam pun namiyo ngasi Manipur maudraga mari COVID-19 na positive oire maudraga mari asi yankhai ga nipan amana nupani kunthra ga taruk amana nupi ni haire makhoi singsi general population dagini aduga makhoi singsna Imphal East dagi taraga humdoi Imphal West dagi nipuga mari Thawal dagi ahom Bisnupur dagi mapan Kaksing dagi ani Senapati dagi tara mari Chusampur dagi mari Urkhul dagi ama Technopal dagi ani Tamenglong dagi ani ni haidi duga makhoi ga lokhal pamthokpa siksin tharang khodimaksu lokhal haidi aduga ngasi su Manipur COVID-19 na positive oiduna miyo ama laikhidre mak sai kun ga mapan suraba miyo ni mak nupa ni Thawal dagi ne Thawal District Hospital laikhitabani hari mahak tharaga apun boina Manipur lehen khitaba mi misingsi sahumga khumdraga ni pan sure adu ngasi COVID-19 nagi naba pharaktuna mi mari discharge tokre makhoi singsi home isolation nagi ni hari adu hauji na handuna lariba mi misingsi me adu mati hingalai sahumga marfuga manga sure Manipur na handuna laribi active case aduga recovery rate na state sigune 97.44% lairi haina press release na makhatana phungdoragi and thank you.